amigos, cordial saludo a todos. Bienvenidos a este nuevo video de ayuda educativa virtual. El día de hoy les traigo una pequeña aplicación desarrollada en el entorno de programación Scratch. Tiene que ver con la enseñanza de las vocales en el nivel de preescolar, en la dimensión cognitiva. Veamos. Bueno, en la pequeña aplicación que tenemos el día de hoy para ustedes, está relacionada con la enseñanza de las vocales, con los sonidos de las vocales. Está pensada para grado transición en el nivel preescolar en Colombia. Los derechos básicos de aprendizaje o DBA que tuvimos en cuenta para el desarrollo de esta pequeña aplicación son: establece relaciones e interpreta imágenes, letras, objetos, personas que encuentran en distintos tipos de texto. Y el DBA identifica las relaciones sonoras en el lenguaje oral. Si vemos en la aplicación, el estudiante o el niño puede hacer clic en cualquiera de las letras, cualquiera de las vocales, y le va a aparecer tanto el sonido de la vocal como algunas imágenes que inician con la letra o la vocal. En este primer ejercicio del entorno de programación Scratch hicimos una aplicación básica, no es muy compleja. Si ven dentro de la aplicación, pues el código es bien sencillo, ya que básicamente lo que queríamos era mostrar las vocales y aplicar los sonidos o tocar los sonidos de las letras y de los objetos o de los animales que inician con cada una de las vocales. Aquí tengo una secuencia de códigos donde hice mover y saltar el saltamontes en los tejados de las edificaciones. En este objeto que se llama pizarra se hicieron varios subprogramas con cada una de las letras. Se van mostrando las imágenes y aparte el sonido. Bueno amigos, eso es todo por el día de hoy. Antes de irme, quiero agradecer a la Universidad Internacional de La Rioja por todas sus enseñanzas durante el máster en tecnología educativa y competencias digitales. Y un último mensaje para los docentes en Colombia: utilicemos Scratch en el aula, ya que este es un detonante para el desarrollo de la creatividad en niños, niñas y jóvenes. Hasta pronto.